Hola, hola. Ahora, ¿qué tal? Miren qué camiseta llevo, por favor, que se van a partir el culo. Está guapa la camisa, ¿verdad? Hola, Javi. Hola a todos, chicos. Voy a hablar un poquito bajo para no despertar a Aritz, que lo tengo aquí al lado. Lo que están todos durmiendo, yo no tengo sueño, ¿saben? Aunque me han dado una idea que me ponga a ver Juego de Tronos. Así que ahora hago una periscope para todos aquellos que querían que hiciera periscope y han confiado en mí, en que os entretenga. Por eso he dedicado 5 minutos. Sansa es la mejor. No, a mí me gusta Daenerys y, y Tyrion. Me encanta Tyrion, el enano. Uf, me encanta. Joder, saluda, coño. A mí no me hablen así, ¿eh? Es que no tengo ganas de saludar a todo el mundo ahora, que tengo a Aritz al lado durmiendo. Es más, esa cabecilla es la de él. Y no les enseño la cara porque necesita intimidad para dormir, ¿saben? No, chicos, no lo voy a enfocar porque está durmiendo. Esto no es Gran Hermano ya. Bueno, si me lo piden un par de ellos, a lo mejor lo enfoco un poquito. Pero tienen que pedírmelo un par de ellos. Porque no me quiero sentir mal si no enfoco, ¿sabes? No, no veo mucha insistencia. Enfoca, enfócalo. Enfócalo, enfócalo, enfócalo. Bueno, veo que me lo piden mucho. Bueno, pues lo enfoco, vale. Pero quien no quiere la cosa, yo lo voy a enfocar sin querer, ¿vale? Pero sin querer. Está dormido. Pero ven cómo nos engaño. Por eso no me voy a poner a saludarles a todos. Es más, me siento mal por grabar una periscopa al lado de él mientras duerme. Tampoco creo que se moleste. No, ¿cómo va a estar en el suelo? Es un colchón enorme de 1,50, que lo tengo en un armario. Es un colchón enorme, mire. ¿Ven? Es un colchón enorme de 1,50 para él solo. Porque yo, claro, yo duermo en mi habitación. Subida del verbo subir. Claro que sigo hablando con Sofía. Hoy celebraré mi santo, Nine. A ver, nadie me va a regalar nada seguramente. Es más, nadie me ha felicitado, solo la gente de Twitter. Pero bueno, a lo mejor despierto a Aris para que me felicite ahora. Está despierto. Dijo, dejadme en paz. Está soñando. ¿Todo bien? ¿Quién es la trabada más amada? Bueno, está bien. Como en el búnker total. Estoy hecha polvo.
Gracias por felicitarme, de verdad. Son la bomba. Porque claro, no me felicita nadie. Mañana voy a ir a la piscina. Tengo todo planeado. Mañana me levanto, voy a desayunar. Cazo un par de Pokémon de camino al desayuno. Cazo otro par de Pokémon de camino a la vuelta. Voy a la piscina. Cojo el donuts de la piscina. Me meto en la piscina con el donuts. A Aritz lo pongo en la sombra porque no le gusta el sol. Y... Edu, como me dejes de poner esa guarrada, te cogí y te bloqueo y no me vas a poder escribir, ¿eh? Es que... Pues eso. Entonces cazaré un par de Pokémon y volveré. Y ya. Ah, ir al Mercadona a comprar chucherías. Y pues veré un par de películas. La Purga quiero ver, la 1 y la 2. Porque el otro día vi la 3 en el cine. Y vale, es un poco absurdo ver la 3 y después ver la 2 y la 1. Pero da igual. Y bueno, convenceré a Aritz para ver. Bueno, aunque queríamos ir a comprar otra vez un par de cosas porque mañana una tienda entra en liquidación y tenía un montón de productos de la casa de para olfatear. No me acuerdo cómo se llama. Ah, Mikado o Micono. Mikado. No, Mikado es lo de los chocolates, los palitos. Micono. Y eso íbamos a... Queremos comprar. Y Aris quiere comprar un ambientador de vainilla. Está obsesionado con la vainilla. Hoy se compró una colonia de vainilla. No, dos. Y, y quería comprarse incienso de vainilla. Y aceite de vainilla. Y yo, pero chico, tanta vainilla. Va a acabar asqueado de tanta vainilla. Es más, seguro que ahora está soñando con vainilla. ¿Sueñas con vainilla? ¿Estás soñando con vainilla? Vainilla, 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 vainilla. Déjenme. Yo soy feliz con mis locuras. Perdonen, ¿eh? Me entran cruces de vez en cuando. Pues eso. Un besito a todos los que me queréis mucho. Yo también os quiero mucho, soy la bomba, de verdad. A mis trabadas y a mis piquipadoras, maduras, no maduras, a todos. Os quiero. Sois lo más de lo más. Y a los janistas, y a los aritzistas, y a los sofistas, y a los nihilistas, y a los susistas, a los demás que os tengo, pero con cariño. Bueno, es que mañana les cuento la historia del bañador, si Aris me deja, claro. Porque... Bueno, mañana se las cuento. Es que no puedo decir nada. Mañana lo digo, mañana lo digo. Porque, bueno, es que es una historia suya, entonces no puedo contarla. No me insistáis, por favor. Que saben que yo no piquipeo nunca y no me gusta que me insistan. Hombre, prefiero ser anónima en el sentido de, en algunos aspectos. Por ejemplo, cuando estoy comiendo y vienen y me piden una foto y tal, porque estoy comiendo, pues me incomoda un poco y tal, pero me alegra, por ejemplo, no ser anónima y hacer estas cosas y reírme tanto con ustedes, ¿saben? Entonces me gusta en ese sentido estar aquí con ustedes, poder hablarles, que me escuchen, porque claro, escucharme a mí también requiere mucha paciencia y mucho sacrificio. Un titular, bueno, sí, se compró el bañador. Vale, no es un titular, pero...
Estamos rompiendo la intimidad de Aris en los sueños, pobre. Tengo que cortar la periscope. Porque es que su intimidad, haber estado durmiendo yo aquí, es que se supone que él no tiene que hablar, ¿sabes? Si se pone a hablar no es mi culpa. Yo sueño con ella todas las noches. ¿Qué? Sí. Es que me está contestando. Bueno, creo que voy a quitar la periscope. Aunque siempre diré que me encantan los corazones que me ponen a la derecha. De verdad. Son lo máximo. Es que me está asustando. Creo que estar en la fase REM o RAM, como sea. Pues eso. Y nada, hoy menos mal que está durmiendo una chica que está como una puta cabra. Está todo el día acosándome por Twitter, diciéndome que si ya no quiero a Han. Siento reírme, pero es que es absurdo. De verdad, ¿qué puedo decir ante esas cosas? Carmen, sí, se llama Carmen. Pero Carmen, chica, seguro que mañana vas a ver esta periscope y me escribirás y me pondrás, qué feo, Marta, durmiendo con Aritz. Y realmente duermo con mi novio, pero bueno. Bueno, quedándote con Aritz en tu casa y no quedándote con Han. Pues porque Han está en Granada. Puede ser que por casualidades de la vida estoy haciendo cosas con Aritz ahora. ¿Qué pasa? Carmen, que me quieres crucificar porque no coincida con Aritz, con Han. Es que Carmen tenía que contártelo. Y sé que mañana verás esta periscope, porque estás muy trabada con este tema. Y yo por tu bien te digo que te destrabes, Carmen, de verdad. Destrábate una noche más. Ay, me encantaba. Qué sorpresa, sorpresa te acompañará. Acompáñame. Ustedes lo veían, sorpresa, sorpresa. Era la hostia. Aritz, ¿tú veías sorpresa, sorpresa? Sí, pichín, claro que sí. Pues eso. Bueno, me voy a dormir. Bueno, realmente no voy a dormir porque no tengo sueño, no sé por qué. Pero voy a ver Team Chini. Pues claro que yo quiero mi chino un montón y nunca lo dejaré. Pero a ver, si le tengo un montón de cariño a Aritz y también quiero a Aritz, pues, ¿qué hago? Ahora tengo que ser o estar con Han o estar con Aritz. Si no soy una mala persona, si no dejo de querer a alguien, es que la gente está fatal. Bueno, me voy a dormir, ¿eh? Que yo voy a ver, bueno, no me voy a dormir, vale, les estoy engañando. Voy a ver Juego de Tronos. Pero es que me hacéis unas preguntas. Hay alguien me quiere enviar un regalo, qué bonito. No sé si serme un apartado de correo, pero es que me sacan 90 euros. ¿Estamos locos o qué? 90 euros por un apartado de correo. Están flipando. Pero bueno, un día doy mi dirección y me mandan todo lo que quieran ahí. Mi consejero recoge todo. Pero tampoco, a ver, tampoco a mí con que me regalen golosina, mariconadita, me conformo. No hace falta que os gastéis pasta. Claro, eso nunca.
Qué bonito, te escribo un directo para el regalo. Es que me los como de verdad. Os quiero. Esta periscope está empezando a ser un poco aburrida, ¿verdad? Y yo odio el aburrimiento. No quiero aburrir a nadie. Quiero que todos seáis felices. A ver, que hay gente que me dice, como Janire, que estaba triste y que quería estar alegre. Pero ¿por qué estamos tristes? Si la vida son 2 días, de verdad, tenemos que hacer cosas, aunque sea nada, pero estar contento. Yo hay días que no tengo nada que hacer. ¿Y saben cómo soy feliz? Pues me dedico a hacerme peelings en la cara, a ponerme mascarilla, me arreglo el pelo, me pongo a ver una serie. ¿Qué hago? Me cuido. A veces pienso en ir a correr, pero después pienso en que tengo que sudar para eso y me da pereza. Bueno, y también me dan flatos, ¿vale? Entonces abandono lo de correr, pero tengo la intención, que es lo que cuenta. ¿Y qué más? Bueno, eso. Que, a ver, la intención, siempre cuenta la intención. Y ser felices, claro. Porque al final, bueno, os estáis aburriendo de mí. Ay, sí. Pues eso. Dejo la periscope por problemas técnicos e interferencias. Buenas noches, mis amores. Descansad. Y siempre subidos, del verbo subir. Siempre up, del verbo up. Siempre subir, del verbo subir.